El corazón es un órgano muscular que para su funcionamiento necesita oxígeno y nutrientes. En un adulto de estatura media, el peso del corazón es de 250 a 350 gramos en hombres y entre 200 y 300 gramos en mujeres. Aurícula derecha, parte superior derecha del corazón que recibe la sangre sin oxígeno que regresa de todo el cuerpo. Ventrículo derecho, parte inferior derecha del corazón que recibe sangre sin oxígeno de la aurícula derecha. Aurícula izquierda, es la parte superior izquierda del corazón que recibe sangre oxigenada de los pulmones a través de las venas pulmonares. Ventrículo izquierdo, parte inferior izquierda del corazón que recibe la sangre oxigenada de la aurícula izquierda. Las válvulas regulan el flujo de sangre entre las aurículas y los ventrículos. Un ejemplo sería la tricúspide, la mitral, la pulmonar y la aórtica. Miocardio, gruesa capa muscular. El pericardio es la membrana que rodea el corazón. Las arterias coronarias, venas coronarias, son los 4 principios del corazón son: el primer principio nos dice que de los ventrículos nacen las arterias y hacia las aurículas llegan las venas. El segundo principio nos dice que de donde terminan las arterias nacen las venas. El tercer principio es que el corazón está situado en el centro del pecho, entre los pulmones, detrás y levemente se dirige hacia la izquierda del esternón. El cuarto principio nos dice que el corazón tiene forma de un cono invertido con la punta en forma de un ápex que se dirige hacia la izquierda. De atrás hacia adelante, de arriba hacia abajo y de derecha a izquierda. Los latidos del corazón tienen dos fases principales, que son la diástole y la sístole. Los tipos de circulación son dos también, que pasan en menos de un segundo: la circulación menor o funcional y la circulación mayor o nutricia. Son desechar hormonas, desechos, minerales y oxígeno. Bueno, vamos a empezar a hablar sobre los materiales y sus respectivas partes. Este de aquí es llamado como estetoscopio. Estas son las olivas, la parte metálica, la tubuladora, que es toda la parte de azul. Esta de aquí es la campana y por último el diafragma. El tensionómetro, que está conformado por el brazalete, las vías, el manómetro, la bombilla insulfadora y por último la perilla o válvula reguladora. El termómetro, que es el saturador o saturómetro, que está compuesto por el botón de encendido y apagado, la frecuencia cardíaca y la saturación del oxígeno. Por último, este es llamado como reloj de mano o más conocido como reloj de enfermera. Buenas tardes, ¿qué necesitan? Vengo a realizar mi chequeo médico. Ya, ¿tiene alguna cita o nadie? ¿Puede tomar por favor asiento para tomar datos personales? ¿Me puedo ayudar por favor con su nombre y apellidos completos? Cristel Eliana Robalina Manzana. Edad, 18 años. Sexo, femenino. Raza, mestizo. Estado civil, soltera. Ocupación, actualmente me encuentro estudiando. Religión, católica. Lugar de nacimiento, Chimborazo, Riobamba. Lugar de residencia actual, Quito. Motivo de consulta: vengo a realizarme un chequeo médico. ¿Padece alguna enfermedad actual? No. Como cáncer, diabetes, hipertensión. No, ninguno. ¿Antecedentes familiares? Sí, tengo un primo que sufre de asma y mi tía también es hipertensa. ¿Es alérgico a algún medicamento? No. ¿Actualmente consume algún medicamento? No, ninguno. Bueno, entonces por favor, para que pase para que realice la exploración. El lavado de manos clínico siguiendo los 12 pasos establecidos por la Organización Mundial de la Salud. Entonces, abrimos el grifo, nos mojamos las manos, tomamos la cantidad de jabón suficiente en una de nuestras manos, frotamos las palmas de nuestras manos entre sí, haciendo que el jabón haga espuma. Frotamos la palma de nuestra mano con el dorso de nuestra mano opuesta y viceversa. Volvemos a frotar nuestras manos, la palma de nuestras manos, pero con los dedos entrelazados. Frotamos los nudillos de nuestras manos con la palma de nuestra mano opuesta, haciendo una especie de candado. Frotamos nuestro dedo pulgar, haciendo movimientos de rotación, atrapándolo con nuestra mano opuesta y viceversa.
Frotamos la punta de nuestras manos con la palma de nuestra mano opuesta y realizamos el mismo procedimiento con nuestra otra mano. Enjuagamos con abundante agua y recordemos que este procedimiento debe durar de 40 a 60 segundos. Le voy a tomar los signos vitales antes de empezar con la exploración, ¿ya? Me va a ayudar descubriéndose su bracito izquierdo, ya. Es muy importante que pulsemos el pulso braquial con los dedos medio e índice, ya que si lo hacemos con el pulgar, recordemos que el pulgar tiene su propio pulso. Una vez que palpamos el pulso braquial, procedemos a colocar el brazalete. Procedemos a retirar el brazalete y registramos. En este caso, la paciente tiene una presión arterial de 100 a 60 milímetros de mercurio. Es muy importante que hagamos una desinfección, ya que el termómetro está en contacto con varios pacientes. Esperamos un momento que se seque. Mientras valoramos la frecuencia cardíaca y la saturación de oxígeno. Permítame, señorita Cristian, le voy a colocar el termómetro, por favor. Ahí, así. Los resultados de la saturación de oxígeno y la frecuencia cardíaca, como nos muestra aquí. Recordemos que la saturación de oxígeno debe ir de 95 a 100. La señorita Cristel tiene una saturación de oxígeno de 95 y tiene una frecuencia cardíaca de 71. Recordemos que la frecuencia cardíaca de un adulto es de 60 a 100 latidos por minuto y esto va a depender mucho de la edad del paciente. 72. Recordemos que cuando tomamos con uno de esos termómetros digitales debemos sumarle 0,5. Entonces tendría una frecuencia cardíaca, una temperatura de 36.2. Y está en el rango normal. Recordemos que la temperatura va de 36.2 a 37.2 y tenemos una frecuencia respiratoria de 17 respiraciones por minuto. Está en el rango normal. Listo, señorita Cristel, una vez que hemos concluido con la toma de los signos vitales, vamos a pasar al consultorio para realizar la exploración cardíaca. Por favor, acompáñenme. Bueno, una vez que el paciente esté en decúbito supino, empezamos con la exploración. Señorita Cristel, le recuerdo una vez más, mi nombre es Carolina Fequiza, soy estudiante de la Universidad Central del Ecuador y por favor voy a realizar la exploración física, así que solicito su consentimiento para poder realizar el procedimiento. ¿Sí? Vamos a empezar con el primer foco de auscultación, que es el foco aórtico. Se encuentra en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha. Aquí se auscultará a la aorta descendente. Empezamos con el foco pulmonar, que se encuentra en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Aquí se auscultarán a los ruidos generados por la válvula pulmonar. Auscultaremos el foco tricúspide, que se encuentra en el cuarto y quinto espacio intercostal, en el borde paraesternal o en el apéndice sifoides, dependiendo de la bibliografía que consultemos. Este tiene mayor contacto con el ventrículo derecho. Foco mitral se encuentra en el quinto espacio intercostal, línea medio clavicular izquierda.
Aquí se escoltará a los ruidos generados por la válvula mitral. Este tiene mayor relación con el ventrículo izquierdo por la relación que tiene con la pared costal. Y tenemos el foco accesorio, que se encuentra en el tercer espacio intercostal, debajo del foco pulmonar. Esta señorita puede cubrirse, por favor. Gracias, Doc. Vamos a retirar los dos guantes de manera correcta y lo eliminamos en desechos infecciosos.